Ništa, mi imamo problem ovdje, malo smo matorili pa smo zaboravili sve pesme naše. Rana demencija. To je bilo sve od nas večeras. Ono što želim da kažem. Ne. Bis, za bis. Bis, mora se loviti. Zahvaljujem se bendu Fraktura, zahvaljujem se bendu Prstoljubu. Sada ćete čujete Prstoljubu, mislim da ćete da budete jako zadovoljni. Na basu Bakiša, bubnjevi Uške, jedna gitara Krle, druga gitara Feri, moja malenkost Čekešone. Hvala vam što smo bili večera zajedno, što smo uživali u ovom. Okej, prvi put se čujemo, sad ste skontali što pevamo. Sad ćemo odsvirati jedinu poluljubavnu pesmu koju imamo, pošto su sve druge ljubavne, a ovo je nešto poluljubavno, zove se Onog trenutka kad. Najlepšu haljinu
trenutka kad obučeš svoju najlepšu haljinu, trenutka kad razberaš na svoje bebe, idemo u grad, trenutka kad večeras najza, saznaćeš istinu, trenutka kad protiv sreća, trenutka kad obučeš svoju najlepšu haljinu, da žena naviduje, andiamo in città, finalmente stasera prenderei la verità, capirai quell'attimo quando uno che lucca uno che lucca Elizabeth. Se zove Popušimo to. Ljubav! Ova tija tebe daleka, urena je kao apoteka, vjetrenjače pevaju na vetru, dok je samo probačku djecu. Popušimo to, šta je to? Metio se pored okeana, samo vetar duva cijelog dana, nije poznam žene slana, raskovala i marihuana. Popušimo to, šta je to? Samo južno u srcu planina, gdje orlovi prema sunce streme, ima penja, ima i dolina, tu seljaci bacili su sebe. Popušimo to, šta je to? Albanija možda jeste mala, mnoga nam je zadovoljstva dala, gdje lepote stižu istirane, ilegalno preko naše grane. Popušimo to, šta je to? Vojvodina, nema ti planina, nema stenja, nema ni kamenja, moja zemlja puna je kanala, tu se čilo plantažica mala. Popušimo to, šta je to? Bambulija ima bulinu maštu, tako takvim čatrijom na maštu, Katalina